Tu m'as posé une question? Meurs d'abord ou flambe-t-elle une blessure? Descends dans mes cendres et demande. Tu me demandes quel est mon but? Mon corps est mon but. Qui es-tu? As-tu convoyé le galop des étoiles? As-tu dévalé le cours des torrents? Es-tu fleur éclose aux lèvres du mur? As-tu revêtu les ailes d'un papillon? Es-tu allé te cacher au-dedans d'un rocher? As-tu ouvert ta paume, fait un lit du soleil? Es-tu devenu le murmure d'une forêt? As-tu entendu le tocsin des montagnes sonner au cou d'un nuage? Qui es-tu? Une fois on était, une fois on s'en était. Tu es l'esclave de la route, une guenille sous la route. Tu es cimetière, tu es habitude. Moi, je suis découverte, conquête. Il y a sous les cils un espace de chevaux fantômes. Les fantômes, les lieux sont des caravanes de pain. Les plantes, les fleurs, les rivières, les plaines sont des chevaux fantômes. Et les hennissements, des blessures. Et les montagnes sont pleines de tentations murmurées. Avec mes échelles, j'ai tissé des ailes à la patience. J'ai enlacé la source, la perle blanche et les miroirs. Oh, vous les arbres des jours, de quel soleil vous êtes-vous vêtus sous mon tropique? Oh, vous, les arbres du vertige. Et j'ai dit, voici notre feu. Voici l'emblème de la fraternité. Ce temps décharné est pareil à la corne d'un taureau qui meurt et la prophétie, pauvre de ce monde, la prophétie est pauvreté. Pauvreté avec l'espace pour commencement. Accompagne-lui, étoile de question. Enseigne-lui l'ouragan et la chute vers le haut. Je ne possède que mon visage et mon sang, et n'ai de nostalgie qu'au bras et au derrière. Et tu rentres dans ton trou? Qui es-tu? Oh, une fois, meurs d'abord. Je suis née sous le manteau du prophète. Mon visage est le feu d'une épouse qui rêve. Comment tombent les épées? Comment le soldat revient-il? Mon visage est comme un astre qui étreint la vie, la mort, les choses inanimées. Je rêve au nom de l'herbe quand le pain devient enfer, quand les feuilles sèches en ornant sa livre deviennent cités de terreur. Je rêve au nom de la glaise pour abolir les ruines, recouvrir le temps, pour appeler le secours du souffle premier, récupérer ma flûte première et changer la parole. Après les cendres de l'univers, le rêve est la couleur et l'arc de la couleur. Il secoue ce temps qui tord dans l'épaisseur du givre, muet comme un clou, et le verse comme une urne, et l'abandonne au feu, à l'instant bondissant, du germe des âges et de l'avancée des enfants. Des enfants qui sèment le grain pur et portent l'étincelle, la lumière. Je me suis lavé les mains de ma vie, fragile comme un papillon. J'ai réconcilié l'éternité et l'éphémère pour déserter les jours, pour accueillir les jours, les pétrir comme du pain, les purifier des rouilles de l'histoire et de la parole. Pour me glisser dans leur châle comme une chaleur ou un symbole. Car il est dans mon sang une éternité de captivité, une éternité d'expiation colportée par ma mort, et autour de ma face une civilisation en magie. Me voilà pareil au fleuve et je ne sais comment tenir les rivages, moi qui ne sais rien excepté la source. L'errance où vient le soleil comme magique herbe noire, où se cabre le soleil comme une jument.
voyant du bonheur, du malheur, devint lion, aigle qui dort comme un